Hai, ripengrang, rimchaksotaia angni gitalgipa video-na. Ripengrang, na·simang nienga Garo Gardener channel-ko. Dakeming ripengrang, an·ching dingtang dingtang pulrangni gimin pangnan nirongenga. Aro season-ni kri maiako mai dake tarina nanga, maia pulko bano donna nanga, maia pulko bano ge·na nanga. Aro maia pulko mna, maia a·salrangko on·na gita nanga. Dakeming aro andake dingtang dingtang nanganirang, jawaiani, ua dakgiparang gimikni gimin ripengrang, na·simangna video-rangko tarietenga. Na·simang angni channel-o gitalgipa ong·e da·al re·bagenchim ong·ode, na·simang ia channel-ko subscribe ka·e donatbo, jedakode changgipino na·simang pul ge·na namnikgiparang ong·genchim ong·ode. Na·simang video-rangko nisoemingna, na·simang ia pulrangni gimin ma·sina man·a gita, je pulba ong·chinamo. Da·alde anga na·simangna ia Freesia pulko mesokatenga ripengrang. Ia Freesia pul bibale bon·ang man·jok, da·o iako ja·ta rakkiani gimin an·ching da·alde niangskagen. Uni gimin video-ko bon·aona joljol skip ka·gija bon·e niraangbone. Ia noksaoba na·simang mesokatenga anga picture-ko. Ian dakesan ong·aia ini bibalde, ian dake bibal ia sila. Nama aro nitoa ninamo. Ian dake double petal ong·ode ga·sua, single ong·ode inabade chonkkale bibalgen ripengrang. Indiba ian dake ge·a bang·a ong·ode bang·e bibalani gimin silaia. Pul gisrango dake pel·dapgipa pul gisrango na·simang ian dake pel·dapgipa pul gisrango na·simang ge·na gita man·gen. Dake na·simang iako ge·bo, da·o ge·eming iade sin·karini pul ong·a. Da·o iako November jarangosa ge·tana gita nanggenok. Ba September, October-rangoni ge·tana gita nanggen. Da·ode iako an·ching ia bipang briaha, minaha. Iako bileming donani gita rakkianiko da·alde niangskagen me. Dake an·ching iako niangna, mai dake dona, bano mai dake donode ia kariona name donggen, uarangni gimin nianggen. Ia da·alde, iade bria ong·kujaenga name dake dona gita namkuja, maina ia bibalan ia dongenga, ku·chot, iani gimin iako rakkiani gimin nianggen. Ia ku·choto mitamrangni bibal dongenga, ia ja·man ge·gipa ong·a, ripengrang. Ia pulni bimingde ian Freesia ong·ane. Dakeming ripengrang iakode ja·tako donna gita nanga. Ja·tako doneming ge·taiode, kario ge·taiode ia bibal ningen. Indiba ia bitchil dongane ripengrang ia hai bitaia. Mo. Ia bitaioba bitchil donga, iakoba jawaina gita man·a, iakoba donaibo. Na·simang jawaiode, bilsisarang ja·mansa bibalgen. Bilsisarang dal·mangmange donga, bibalja. Iarang hai bite dongenga, iarang brikuja. Mo. Ian dake mingimin ong·ode donna gita man·gen, ripengrang, ia dake mingiminrangko donna gita man·gen. Dakeming iako jensalo na·simang ia dake bibal man·engmina ja·kamona bon·e sionaha ripengrang. Unode na·simang uko donna gita man·gen. Jedake iamo. Ia bon·en sionjok. Ripengrang. Ka·maona soken sionaha, ia dake siongiminko da·ode iako an·ching ja·tako bileming dongen ripengrang, iako ja·tako bile mai dake donna gita nanga, bano donna gita nanga. Uarangni gimin an·ching bon·e detail nameke ma·siranggen. Na·simangba nirangbo. Na·simango ia Freesia pul donggenchim ong·ode na·simang bileming mai dake donna gita nanga, uarangni gimin anga da·al skiatenga. Dakemingna ripengrang, na·simango dongjagenchim ong·oba na·simang online ka·na gita man·gen, online ka·erang ge·na gita man·gen, online ka·bo. Ia pul bilongen sila aro bibalode pringode simba simila iade. Na·simangni sara nok mikkangrango done iko dongenchim ong·ode, pringode simil chipchip dake simila. Ike nama bilongen. Uni gimin an·ching iakoba ge·na gita man·ode na·simang namnikgenchim ong·ode ge·bo online ka·emingna bibalde ian dake daka. Na·simang ma·sienga ia sila dingtang dingtang rong dongamo. Uni gimin an·ching iako mai dake donna gita nanga, mai dake bileng dongen uarangni gimin an·ching da·al nirangskagen. Uni gimin joljol hai video-ko nina an·chingmo. Dakeming skanggipade ripengrang, ia pul ja·tako na·simang ian dake sigiminko bon·chotao sionaha rikgen na·simang bile ra·bo. Ia hai ia nikenga na·simang, ia ja·tako mo. Ia hai ia ja·ta ia. Ia hai baditaba rong ong·kataha, ia bilgimin ia ja·tao, ia da·ode iako an·ching mai dake donna gita nanga, iani gimin niangskagen. Mo. Iako na·simang dake bilbo, bilani ja·mano na·simang iako rakkina gita man·gen, ian dake otbolbolataibo. Jakchi nameke ote ra·bo, baita rong donga, baita rong dongja ua gimikko na·simang oteming name dake otbo ia. Ia bi·saba ong·katbaengaha. Ia hai. Ia bi·saba kariode ian bang·ro robaigen, jelo robaigenok, uni gimin iakon dake donaibone, bilbone, name dake bile ra·bo na·simang. Ino panggittam pangbri dongachim, anga mitamko biljok, iarang hai bi·sa chonchonrangba ong·katbaengaha ia. Iamo. Indake ong·kata. Iarangkode inon donataibo apsan iaming chaprime, mitam teng·gakenchim ong·ongba. Mai dake donna gita nanga uni gimin da·o an·ching nianggen. Mai dakgipa biapo ia dake bila man·a rikgen na·simang iako mai dake dongen, mai dake dakgenmo. Da·ode bilmananiko ripengrang ia dake ga·teng ro·e dongkenga ong·ode uko rasrote galatbo, indake tong·sarangoni. Indake cut ka·e galatbo na·simang. Indake cut ka·emingna ra·bone, indake cut ka·e ra·bo. Iara angni mija seng·gnang skang bale donggiparang. Bataba rongrang dongaha aro da·sio an·chingni nikbagipa pangsa gimik, pul ge·sa gimikko gape dongenga. Indakeming da·ode iako indake ra·eming na·simang salakimrango na·simang antisarangna donbo. Aro iano na·simang mingsa samko na·simang on·na gita nanggen. Ia jako nosto ong·jana gita mo. Indakeming bilmanani ja·manode na·simang ian dakgipa carton-rangko man·ode chondarangko ra·bo iako donchakna gita indake na·simang ra·na gita man·gen. Ia carton-rango na·simang donna gita man·gen iako. Ia indake na·simang carton chondarangko ra·bo jeakode uko donchakna man·na gita. Indake da·ode maike donanggen ukoba joljol niangna, ripengrang. Iara maia ong·ode ian coco peat ong·a ripengrangna, ia coco peat-ko man·ode na·simang ra·bo. Coco peat-ni ning·ao iako chipile donna gita nanggen. Indakeming iano na·simang ia coco peat-o na·simang ia fungicide-ko on·bo. Ripengrang, ia fungicide-ko bang·a on·e mesokatna. Ino bang·gija fungicide-ko na·simang on·na gita nanggen, bang·e nangjawa. Alamala uko control-na mingmang, nosto ong·aniko control ka·na mingmang na·simang on·bo. Ia sap fungicide ong·a ripengrang, anga na·simangna iako on·e mesoka, je dakgipa pulrangna iako on·na gita nanga, ge·mitingoba, bitchil donoba, aro indake dingtang dingtang dake bang·gijarang on·aibone. Alamala bang·gija dipetna mingmangmo. Prai inditana adha chamosrang ong·oba ong·aigen. Iako na·simang ino mix ka·bone. Jedakode iano habi jabi jo·ongrang donggenchim ong·oba namgijagipa iako nosto ka·na sigiparang donggenchim ong·oba na·simang iako mamung nosto ong·gija dona man·a gita indake mix ka·e name dake ra·bo ripengrang na·simangni coco peat ran·gipakone. Chi sim·gimin ong·na nangja, ran·giminsa ong·na gita nanggen. Ran·gipaosa donbone. Ba ia coco peat man·jagenchim ong·ode ripengrang na·simang a·mangko ginchiko name dake moe ra·skabo. A·mang ginchi ran·akosane. Name dake moe ra·bo, name dake ran·e doneming na·simang iako, uako a·mangko moe ra·na gita man·gen. Indakeming na·simang uno ia da·o angni mesokatgipa fungicide-kon on·taibo unoba. Brinemingna a·mang ginchio name dake na·simang brine ra·bo, indakeming uko uno donchakna gita man·skagen. Ripeng da·ode anga ia coco peat-ko na·simangna dake mesokatenga. Ia coco peat-o na·simang dake bringiminko ino bratbo atara ong·emo. Atara ong·e brae ra·chengbo. Indakeming iako na·simang ia da·sio angni mesokatgipa bile mesokgipa ja·atako indake songbeke ino donatbojokne. Name dake jaga jaga jeba siba dake donabe dake jaga jaga dake donatbo. Ian dake songdoe ka·sine name donatbo ripengne. Dake ja·atarangko dake suale donatbo. Dake banoba rongsa banoba rongsa dake nangdimdima dake name donatbo. Dake na·simang pil·e na·simangni dona nanggipa ja·ata bon·tokahajokode, indake na·simang coco peat-kon pintape donapilbo iachi. Coco peat-ko ba na·simangni a·mangko na·simang a·mangosa dongenchim ong·ode a·mang ginchiko dake pintape donaskapilbo. Ia kario iakon ra·eming da·o season ong·aha gimikna iako inon rakkigenok. Indakeming na·simang iako dake pintape ra·bo name dakemo. Indakeming ripengrang, indakeba mingsa janapatna gita sikenga. Na·simang angni WhatsApp number-rangko nanggenma nangjawama? WhatsApp number-rang na·simang nanggen ong·ode anga on·atna gita man·gen, changgipino on·atna, da·on pakiano anga on·atjaenga. Description-o anga on·atna gita man·gen. Ripengrang na·simang nanggen ong·ode comments ka·bo. Sak 10 sak 15-rang comments ka·a man·ahajokode anga on·atgen, indiba saksarangsan ong·aia ong·ode anga on·atkujawa, maina da·o dipete an·ching ia gitan cholina man·aenga mo YouTube gitan comments gita cholina gita man·aenga. Bang·batan sing·atgiparang dongde dongenga. Indiba dingtangmancha WhatsApp number-koba nanggenchim ong·ode anga ukoba on·atna. Unigimin na·simang nanggenchim ong·ode comments ka·bo mo. Dikiming iani bidingo aro maikoba nangnikanian dongode unoba comments-ko ka·na gita man·gen. Aro na·simangba na·simangni maiba tricks-rang dongode urangkoba comments ka·atna gita man·gen. Ripengrang dake na·simang an·ching talgrikna gita ba uirikna gita ma·sigrikna gita man·gen. Dikiming na·simang ripengrang coco peat iako dake bramanjok ia nibo da·o nikpilgijanga bradabataha. Uni ja·manode na·simang iako cover ka·e name dake nigen cover ka·eming iako donataibojok. Kariona rakkina. Season ong·taiona. Mo, sin·kariona iade sin·karini pul ong·a. Nike cover ka·e na·simang ka·singipa biaprango, andalgipa biaprango na·simang iako done donbojok bilsi ong·a ong·kujana mo. Ia angni online-ni bikapan ong·a ripengrang. Unigimin uno anga donataia, nike chonchongipa carton-rangko man·ode nama, uno dona gita nama mo. Unigimin dake na·simang donbo. Iako rakkianide ripengrang dake ong·gen ne. Dikeming ripengrang, pack ka·manjok, namjok, da·ode ong·jok, da·ode an·ching iako donanide uan salakimao ba andala biaprango, nok noksikrango, ka·sinba biaprango na·simang done iako jakkalbojok, donbojok. Jedakode kareo iako ge·ani somai ong·ajoko, na·simang bokong kate ge·bo. Kareo na·simang iako September jarangoni ge·na gita nanggen. September jarangoni na·simang a·mang namako on·e mix maia maia dakako on·na gita nanga, a·mangrang uarangko on·eming na·simang ge·bojok. Ia mix-rangni gimin anga ge·ani gimin na·simangna video tariattaigen, na·simang sengsobo. Ian dakgipako ge·na sikenchim ong·ode na·simang ge·na gita man·gen. Dikeming anga iako ge·anikoba, jatako ge·anikoba video-rangko tariatnamo. Maidake ge·na gita nanga aro maidake ge·ode namgen, mai dakgipa potting mix-ko nanga, uarangni gimin anga video tariatna. Uni gimin ripengrang, video-ko bang·e roatamjanha. Ripengrang, dikeming na·simangko request ka·gen. Jemangan na·simang gitalgipa video, angni gital video gitalgipa ong·e re·bagipa ong·ode na·simang channel-ko subscribe ka·e aro like ka·e share ka·na gita gualpanabe. Jedakode ripengrang na·simang subscribe ka·genchim ong·ode changgipino angni video-ko na·simang man·sotaina gita man·gen. Changgipino gipin video-rangko niangna gita man·gen. Aro ia pulrangni gimin na·simang ma·sie ra·na sikenchim ong·ode na·simang comments-rangko ka·na gita man·gen. Uni gimin ripengrang na·simang gitalgipa ong·ode channel-ko subscribe ka·e donatbo, changgipino an·ching gipin video-rangko niangna. Iaba da·o iani season-rang ong·a, ripengrang iarangkoba na·simang simsakna nangani maidake simsakode nama uarangko ma·sina sikenchim ong·ode na·simang comments-rangko ka·na gita man·gen. Aro uandake dingtang dingtang pulrang donga. Amo. Iandake portulaca ba sitilchi ine an·ching agana, iarangniba an·ching ma·sina gita man·gen. Uni gimin ripengrang video-ko bang·e taritamjanaha, changgipino an·ching gipin video-rangko niangna. Jen baksa na·simang video baksa anga na·simangko grongtaina man·kujana hingking, da·alnade anga angni video-ko iano dontonga. Pilaknan nambegipa salamko on·e, pilaknan bye bye.